търпелив и много милостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господ към ония, които му се боят. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които му се боят. Защото той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят. Тъй цъфти той, понесе се над него вятърът, и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които му се боят, и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели негови, крепки по сила, които изпълнявате неговата дума, като слушате гласа на словото му. Благославяйте Господа, всички негови дела, всички места на неговото владичество. Благославяйте Господа, всички негови войнства, негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава на Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава на Тебе, Боже. Ти си нашето упование, Господи, слава на Тебе. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Нам. Бог Господь яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гради во имя Господне. От корен Иессеева и от чрес Давидових Богоотроковица Мариам раждает ся днес нам. Радостию бо радует ся всяческая и обновляет ся. Срадуйте ся купно небо и земля, восхвалите Ю, отечествия языков. Иоаким веселит ся, и Анна торжествует, зовущи: Не плоди раждает Богородицу и Питательницу жизни нашея. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, создан, во страдании своем венец приятне тленнии от Тебе, Бога нашего. Имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, много молитвами спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. От кореня Иессеева и от чрес Давидових Богоотроковица Мариам раждает ся днес нам. Радостию бо радует ся всяческая и обновляет ся. Срадуйте ся купно небо и земля, восхвалите Ю, отечествия языков. Иоаким веселит ся, и Анна торжествует, зовущи: неплодный раждает Богородицу и Питательницу жизни нашея. Рочища преславного от неплодных ложесн, от девственных чресов родила еси паче естества, красен боявшихся стев, израстила еси мир, жизнь, сего ради силы небесныя вопиют Тебе, Богородице: Слава пришествию Твоему, Чистая, слава Рождеству Твоему, слава Девству Твоему, Мати безневестная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Рочища преславного от неплодных ложесн, от девственных чресов родила еси паче естества, красен боявшихся стев, израстила еси мир, жизнь, сего ради силы небесныя вопиют Тебе, Богородице: Слава пришествию Твоему, Чистая, слава Рождеству Твоему, слава Девству Твоему, Мати безневестная. Небесная вся ныне радуется, человеческий род ныне празднуется с ними, и пророцы тайно вкупе веселятся, юже бо предвидеша образ неба в древних родах, купно и ставно и жезл образ, двери престол и велию гору раждается днесь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Небесная вся ныне радуется, человеческий род ныне празднуется с ними, и пророцы тайно вкупе веселятся, юже бо предвидеша образ неба в древних родах, купно и ставно и жезл, облак, дверь и престол и велию гору раждается днесь. Помилуй ме, Боже, по голямата си милости, по многото си щедрости изглади беззаконията ми, много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възнесат Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Истиннаго и богомудраго мученика, страдалца благочестия, искуснаго сошедшеся днес, велегласно възхвалим Созонта, таинника благодати, изцелений дателя богатейшаго. Молит бо Христа Бога о всех нас. Возсиявшаго Яве в честней и божественней Христове Церкви, великаго страдалца Созонта, си песънми приидите нинес усердно възхвалим Того, принесше достойния, сей бо воистинно свирепство низложил ест идолослужителей, верным же спасение подая всегда пребивает. Тем земнородней любовию привлекшеся, ублажаем ныне почитающе память честную и славную страстотерпца вопиюще: Созонте всеблаженне, моли Христа Бога о всех нас. Дева днес и Богородица Мария, чертог безконечный небеснаго Жениха раждается от неплодове, Божиим советом колесница Слова благоукрашается, на сие бо преднаречеся божественная дверь и мати сущия жизни. Иже от неплодове плод дадеся Богоотроковица Мария, юже провидеша иногда божественнии пророци духом, сию ми днес зряще, в недрех Анны играющую, с верным Иоакимом мысленне ко учреждению стецемся и сущия далече призовем, глаголюще: мира сего ныне воззвание, от неплодна бо чрева прозябе божественная дверь и мати сущия жизни. В седмият ден на месец септември празнуваме предпразненството на Рождество Богородично. В този ден празнуваме и паметта на светия мъченик заради Христа Созонт. По неговите молитви и заради молитвите на Твоята Пресвята Майка, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Руце распростердани правовзяния провезтше, огненною же силу угасиша, добродетелию препоясавшеся, благочестия рачители, отроци взивающе благословите вся дела Господня Господа. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильне и свято имя Его и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприяти Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Камен нерукосечный, отнесекомия гори Тебе, Дево, краеугольный отсечеся, Христосово копие вырастаяща еси естества всем веселящеся, Тя, Богородице, величаем. Предтечою Иоанна и Крестителя Спасова во пророцех пророка и пустыни воспитание Елисаветино, рождение восхвалим вси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Оружием честнаго Твоего креста вооружився страдалец, Твой слове противныя силы тверду победи, и мучителя посрами, и за Тя пострада, и с Тобою, Христе мой Всецарю, царствует присно, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Адаме обновися, и Ева возвеличися, пророцы со апостоли ликуйте и праведными общая бо радость воссия, ангелов же и человеков от премудрых днес, Иоакима и Анны, Богородица Мария. всяко дыхание, да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалит Него вышних. Тебе подобает песнь, Богу, хвалите Его, вси ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь, Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Приидите, иже от Адама, юже от Дева изращою, и Христа рождшую, воспоим Деву Марию Пречистую. Слыши, чти и виждь, и приклони ухо твое: хвалу Избавителю принесем Господу от неплодовем давшу нам Богородицу и едину Приснодеву. Лицу Твоему помолятся богаты людсти, днесь радость всея вселенная от неплодных ложес раждается преславно Мати всех Царя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пронареченная всех Царица, Божие обиталище, от неплодныя днесь утробы пройдев, Анна славния, присносущнаго существа божественное пребывалище, еже без студни ад попрася, и всеродная Ева твёрдою жизнию. водится, той достойно возопием. Блаженна Ты в женах, и плод чрева Твоего благословен. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам, врати род узре. Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко от Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, ученик господин Созонт. Твой мученик, Господи, Созонт, во страдании своем венец приятный тления от Тебе, Бога нашего. Имея бо крепость Твою, мучителе, низложи, сокруши демонов немощныя дерзость, и того молитвами спаси души наша. Пресветая Богородице, спаси нас. От корене Иессеева и от чресл Давидовых Богоотроковица Мариам раждается днесь нам, радостию бо радуется всяческая и обновляется. Страдуйтеся, купно небо и земля, восхвалите Ю, отечествия языков. Иоаким веселится, и Анна торжествует зовущи: неплодие раждает Богородицу и Питательницу жизни нашея.